Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит цәыббрамзазы арратә дҵақәа рынагӡашьа. Ишьақәдырӷәӷәеит иара убас уажәтәи аамҭазы иҟарҵаша аусқәа рыплан. Ажәабжь ацырҵоит аилатәара иалахәыз ҳкорреспондентцәа. Аԥсны арбџьармчқәа еснагь иазыхиан аԥсадгьыл ахьчара. Ус иҟан ақырҭқәа еибашьрала ҳтәыла ианақәла, ус иҟоуп уажәгьы аҭынчра аамҭазы. Аиааира амш ҟаларц азы имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афицарцәа. Аиааира ашьҭахьгьы арратә дҵақәа рынагӡараан иҭахон афицарцәа маҷҩымкәа. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, 2001 шықәса октиабр 4 рзы Қәылара иааз Гелаев иҿагылан ианеибашьуаз Кәыдрытәи аиҩхааҿ ишҭахаз афицарцәа Денуар Асланӡиа, Гиви Шьынқәба, Виктор Андриахин. Иазгәеиҭеит дара хашҭра шрықәым. Анаҩс арратә дҵақәа рынагӡашьа шыҟаз атәы рҳәеит аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи. Иазгәаҭан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы шынагӡаз. По вопросам боевой подготовки были проведены следующие мероприятия. Командирские занятия с командирами рот, их заместителями и командирами взводов, а также с сержантским составом воинских частей. Под руководством начальника артиллерии были проведены сборы с личным составом миномётных подразделений. Под руководством командира артиллерийской группы были проведены тренировки по стрельбе и управлению огнём артиллерии с личным составом артиллерийских подразделений. Убасгьы иҳәан Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи Аԥснытәи архәҭақәеи аҽазыҟаҵарақәа шеицымҩаԥыргоз. Аиааиреи ахьыԥшымреи рныҳәа аҽны аруаа рымчала Аҟәа имҩаԥган арратә парад. Ҳаруаа убасгьы ирылахәын аныҳәа иацыз егьырҭ аусмҩаԥгатәқәа. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы ҳазҭоу амзазтәи адҵа ҿыцқәа аруаа рҿаԥхьа иқәиргылеит. Убри аан аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит аруаа рхықәкы хада ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчара шакәу. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 18 шықәса ҵуеит Кәыдрытәи аиҩхаа аҟынтәи Аԥсны иалалаз Руслан Гелаев напхгара зиуз агәыԥ аанкылара ҳаруаа ирылдыршеижьҭеи. 2001 шықәсазы имҩаԥысуаз аидысларақәа рҟынтәи изыхнымҳәыз иреиуоуп 17-ҩык Аԥсны аҵеицәа. Убарҭ иреиуоуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, Аԥсны Афырхаҵа Денуар Асланӡиеи Леон иорден занашьоу Гиви Шьынқәбеи рҭахара иамшуп жьҭаара ԥшьба. Ари арыцхә аҽны урҭ ирызку анҵамҭа аздырхиеит ҳкорреспондентцәа. Денуар Асланӡиеи Гиви Шьынқәбеи Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Дара еибашьуан Мрагыларатәи афронт аҿы. Денуари Гивии хаҭала издыруаз иазгәарҭоит рҩыџьагьы агәымшәара злаз ракәны ишыҟаз. Асланӡиа Денуари Шьынқәба Гиви маҳәи-бхәындеи ракәын. Гиви даԥхындан, Денуар дымаҳәын. Урҭ Мрагыларахьтәи афронт аҿы иналага инаркны еибашьуан. Аибашьцәа ӷьеҩҳәа рхы даадырԥшит, аибашьра ианалагагьы ҳамҭақәа рымоуп, ишыжәдыруа еиԥш. Ус еицырдыруаз еибашьцәан аҩыџьагьы. Длафҳәаҩын, Гиви дкәашон, ашәа иҳәон, абас дахьноугалакгьы дҳаҵаҳаҵон, уи зегьы сыхьӡандаз ҳәа убас дыҟан. Ари Денуар иаҳа дуаҩ ҭынчын, аха уи ҩныҵҟала даҽа мцак иӷран, даҽакала дхәыцуан. Бзиа еибабон, еицын, аибашьра аныҟалагьы, рхырхарҭақәа еиԥшны иҟамзаргьы, аҩыџьагьы еибашьуан, мышкгьы аӡәгьы аҩны дыҟаӡамызт. Амала Денуар итәы исҳәарц исҭаху, уи ашкол аҿы аус иуан, аҭоурыхгьы иҭиуан ашкол аҿы, нас абри военное дело ҳәа изышьҭоу ирҭан иара, уамак ала абри ақалақь хәыҷ еиԥш абас, военный городок ҳәа зырҳәо еиԥш, ус иҟаиҵеит ашкол аҿы. 2001 шықәсазы Кәыдрытәи аиҩхаа аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа раангьы Денуари Гивии аӷа иаанкыларазы ицоз аидысларақәа ирылахәын. Жьҭаара ԥшьба рзы атәылахьчара аминистрра аоперативтә штаб аҟәша аиҳабы Денуар Асланӡиеи ашьха хысратә баталион аԥшыхәцәа ргәыԥ аиҳабы Гиви Шьынқәбеи аԥшыхәрахь иахьцаз аӷа ихы изацәымцеит. Денуар Асланӡиа ахы иқәшәан дшыҟаз арациала адырра ҟаиҵеит, аӡы сзаагылоуп, схәуп ҳәа. Арҭ аҩыџьагь ԥшыхәра иҟан. Аԥшыхәра иахьыҟаз игәарҭеит, иахьиасыз дара рхаҭақәагьы рбеит. Абри Маҭҟьали Кәыдри иахьеилалоз аҟныҵәҟьоуп ахҭыс ахьыҟалаз, аха дара аӡәгьы дрыцӡамызт, арҭ дара рҩыџьа ракәын иҟаз. Денвари Гиви Шьынқәбеи ракәын рхала иҟаз. Еиҭазҳәозгьы дҟамлеит, аха ахы аниқәшәа Денвар Асланӡиа, рациала дҭыҵит. Аӡы сӡаагылоуп, схуп. Уаҳагьы изымҳәаӡеит. Урҭ рышәҵа нас агранатқәа рыдҳәалан, аџьаԥҳаны рацәаны иаҵан, Денвар аӡы аӡаҵа дагеит. Егьи адәаҿы адырҩаҽны, адырхаҽны, 11-ҩык, саргьы сыҟан, анеирагьы цәгьан усҟан. Иааулакгьы аӡқәа ахьылалоз уаҟа ҵлак ԥҟан ҳарит, ҳахьырыз, дҳаԥшааит Шьынқәба раԥхьа. Арҭ ҳаимдеит ирацәаны, аха ахәлара иҳаман, аха иҳаԥшааз дҳаман ҳгьежьит. Гиви Шьынқәба еиҳа ирласны иԥшаара залыршахеит, Денвар Асланӡиа аӡы дахьамаз иахҟьаны иԥшаара еиҳа иуадаҩхеит. Иаразнак НТВ инаркны зехьынџьара адырраҭарақәа ҟарҵеит, Гиви Шьынқәба дахьышьҭоу ҳбоит, аха иааигәа макьана ҳазнеиӡом. Денвар Асланӡиа, ну, полковник Асланӡиа дыӡит, макьана ихабар ҳаздырӡом ҳәа. Гиви рыцҳа аԥсы анышә данамарда ашьҭахьы, нас агәыԥ аҽеиҿкааны абри ишьҭалеит. Зны ани иакәзар рҳәеит, зны ари иакәзар рҳәеит, зны џьоукы уа икны ирымоуп рҳәеит, аха иага ус акәзаргьы, иара иԥсы ҭаны ихы шримҭоз ҳдыруан. Денвар Асланӡиа Леон иорден ианашьан, иԥсҭазаара даналҵ аамышьҭахь Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. Гиви Шьынқәба Леон иорден ианашьан. Кәыдрытәи аиҩхаа аҟынтәи 2001 шықәсазы Аԥсны иалалаз Гелаев игәыԥ иалаз атеррористцәа рыхәҭак жьҭаара 4 рзы иҭархан, иҟан шасыс иргазгьы. Жьҭаара 6 рзы атеррористтә гәыԥ иалази аԥсуа архәҭақәеи реидыслара мҩаԥысит, анаҩс иҭарцәыз Георгиевскаиа ақыҭан. Жьҭаара 8 рзы Гәылрыԥшь араион Ашьха Дагә азааигәара аӷацәа еихсны ирбылуеит еиду амилаҭқәа реиҿкаара арратә наԥшыҩцәа рмиссиа авертолиот, усҟан иҭахеит 10-ҩык. Иара убри аҽны ақыҭанаа иахьаҵанакуа даҽа еидысларак мҩаԥысуеит. Жьҭаара 10 рзы аӷацәа ҳаирпланла Аԥсны арбџьармчқәа ахьыҟаз аҭыԥқәа иреихсуеит. Усҟан аӡә дҭахеит, хҩык ахәра роуит. Жьҭаара 13 рзы атеррористцәа ирылдыршоит Адагәа ашьха азааигәара аԥсуаа арбџьармчқәа рмацәаз иҭакны иахьыҟаз аҟынтәи ацара. Усҟан ақыҭа Аблыхәра иахьаҵанакуа иҟалаз еидыслараан иҭахоит ҩыџьа, аӡәы ахәра иоуит. Амза 16 рзы атеррористтә гәыԥ Кәыдрытәи аиҩхаа ааныжьны Қырҭтәылаҟа ицоит. Амра Зарандиаԥҳа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ииубилеи иазгәеиҭоит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Валери Шьалуа-иԥа Аршба. Шьыжьнаҵы Валери Шьалуа-иԥа иҩнаҭа иаҭааит ҳҭыхратә гәыԥ. Ажәа лымоуп Наала Чхьынџьериаԥҳа. Абду ишихәҭоу еиԥш, 70 шықәса зхыҵыз Валери Аршба ааигәа иимбацыз имоҭацәа игәыдиҳәҳәалоит. Урҭ иара иира мш аҽны инақәыршәаны реиҳарак русқәа зегьы ааныжьны Урыстәылантә иааит идныҳәаларц. Дызлааит самолиотла, Алиса дырԥылама? Зиубилеи азгәазҭо Валери Аршба шьыжьнаҵы аусқәа рацәаны ишимоугьы, аамҭа ԥшааны иҭаацәа рыгәҭа дыҟоуп. Бзиа иибо, иахьахәлаанӡа нап здикыло, ибаҳчаҿы иҭаацәеи иареи рымшқәа рхыргоит. Абдуи амоҭацәеи еибырҳәаша рацәоуп. Абиԥара аиҵбыраӡа ракәзар, рхәыҷра иадҳәалоу ахҭысқәа ргәаладыршәоит, алаф рҳәоит, рабду иабжьгарақәа ирзыӡырҩуеит. Сара Ҟрым аҵара сҵоит, сааит иахьа сабду имшира идысныҳәаларц. Даараӡа сеигәырӷьеит иахьа аҭаацәала зегь ҳахьеизаз. Насгьы сгәы иахәеит иҩызцәа, иқәлацәа ахьааз имшира идырныҳәаларц. Иаҳҭахуп изеиӷьаҳшьарц агәамч, агәабзиара, анҵра ду. Иахьа абас дыԥшӡаӡа, дхааӡа дшыҟоу еиԥш, еиҭа шәышықәса дҳавагыло. Избан акәзар, иаҳдыруеит, ҳәарада, ҳара ҳабду зегьы дышреиӷьу. Валери Шьалуа-иԥа Аршба аҩны даныҟоу аус ахьиуло икабинет аҿы иҭыԥ аанкыланы, иаанижьхьаз аусқәа ирыциҵалоит. Иахьа иара Аԥсны Олимпиатә комитет деиҳабуп, уи ахырхарҭала аусқәҿиарала иуеит. Саԥхьаҟатәи сыгәҭакқәа дууп аусура аганахьала. Белоруссиа ҳрацәажәахьеит, Армениа ҳрацәажәахьеит, иҵегьы аҳәынҭқаррақәа, уажәы ашәҟәқәа иҵегьы иахьааҩхьаз ауп, аха убырс иоуп абри ҳгәылацәа абрахь, абри ақырҭқәа. Џьара акы анаараҳауа, акы ҟаҳҵоит ҳәа аԥсуаа, иаразнак сминуҭ-сааҭ аҳәҳәара иалагоит, иаабжьырхуеит ҳазҿу. Иҟаҳҵаанӡа иҳазҳәаӡом. Абри Владислав Григорьевич аус аниуаз ус есымша иҳәон, уара, аус ҟашәҵаанӡа акгьы шәымҳәалан, абаашәа шәычҳа иҳәеит, нас ианыҟаҳҵалак ус, уи ашьҭахь иаҳҳәалап иҳәон, убри убыс ҳаргьы абри шәҳаҿуп. Убырҭ хԥа, ԥшьба ҳәынҭқаррак иаҳзаҵаҩыр, абри, шԥасҳәари, адружба, сотрудничество ҳәа иҟоу олимпийски комитетқәа, ақәшаҳаҭрақәа, уи нас ҳа ҳзыҳәаны уахь, ари Международный олимпийский комитет ахь иҟоу, уигьы, ну, лоббировать будут наши интересы, уаҳа ԥсыхәа амаӡам даҽакала. Валери Шьалуа-иԥа Аршба Тҟәарчалтәи ашкол даналга, дҭалоит Мордовиатәи аҳәынҭқарратә университет, анџьныр-аекономист изанааҭ иоуеит. Анаҩс еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы аус иуеит. Аибашьра ашықәсқәа раан раԥхьа арратә комендантс аус иуан. Уи ашьҭахь Аԥсны арбџьармчқәа анеиҿыркаа, Гәдоуҭатәи арратә гарнизон аиҳабы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵан. Анаҩс 93 шықәсазы Адыгатәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс дҟалоит. Март 1993 шықәса рзыҳәан Владислав Григорьевич дсыԥхьеит. Гәдоуҭа акәымзи иахьтәаз усҟан. Дсыԥхьан иҳәеит, Маикәапҟа ҳашьҭоит, иҳәеит. Уаҳа иҟасҵои Маикәап, сҳәеит, ара аӡәгьы дсыздырӡом. Тем более мартовское наступление, акгьы ҳгәы иҭамзи, Аҟәа ҳхынҳәит, аҩныҟагьы ҳәа ҳаан, аха мамоу ҳәа аӡәы аилатәара арота Совмин, убра унеиуеит, иҳәеит, ҳцароуп, ҳхаҭарнакҩыс убрахь, Северный Кавказ, Адыгеиагьы аусуроуп, иҳәан. Ну, исҳәоз Владислав Григорьевич ианиҳәа, сцеит, Маикәап сахьцаз, Џьаримов даан усҟан президент Республики Адыгея, ҳаидикылеит, Владислав ашәҟәы иҩит, уи ихьӡалагьы ҳаидикылан аусура ҳалагеит. Иахәҭаз агуманитартә груз аума, даҽакоума, в общем, ирацәаны Владислав иааҳадиҵоз зегьы аҟаҵара ҳаҿым, ицәгьамкәа иҟаҳҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, аибашьра анынҵәа ашьҭахь, 1994 шықәса рзыҳәан, анҵәамҭа азыҳәан декабрь азы, абра дсыԥхьан сааигеит Владислав Григорьевич. Саан, иҳәеит, аусура еицаауроуп, иҳәеит, аус еицаҳамуеи, саргьы сгәы иаанагаӡом зынӡакгьы. Мамоу, иҳәеит, абра аус еицааура сҭахуп, иҳәеит, уаҵәы апарламент аилатәара ҟалоит, вице-президент суалырхып ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит. Валери Шьалуа-иԥа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихаҭыԥуаҩыс далххоит. Аҳәынҭқарратәи уаажәларратәи усзуҩ Валери Ашба Аԥсны аҿаԥхьа иааԥсарақәа даара ирацәоуп. Иахьа Валери Шьалуа-иԥа иҩнаҭаҿы гәырӷьароуп, зегьы аџьџьаҳәа еилоуп, иҭаацәара зегьы џьарак ианеизо, иара изы уи насыԥуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, дбеиоуп моҭалагьы. Сабду хәҩык амоҭацәа имоуп саргьы салаҵаны. Иара иоуп ашәҟәқәа рыԥхьара агәыбылра ҳзыркыз, иара ибзоурала аҵара дуқәа ҳҭалан, абыржәгьы аҵара ҳаҿуп. Ҳара ҳабду даараӡа бзиа даҳбоит, изеиӷьаҳшьоит агәабзиара, наунагӡа есымша дҳацыз ҳаигымзаат. Валери Аршба 70 шықәса шихыҵызгьы, уи қәра дууп ҳәа дахәаԥшуам, ирацәоуп иаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа, имоу агәҭакқәа. Нала Чхинџьериа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Миунхен имҩаԥысит Жәларбжьаратәи аинвестициатә конгресс. Раԥхьаӡа акәны уи аусура иалахәуп аҳәынҭқарратә мазареи ахатәтәреи рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вахтанг Ԥипиа зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Зынӡа ари аконгресс иалахәуп 25 тәыла инареиҳаны. Аԥснынтәи афорум аҿы иқәгылаз Вахтанг Ԥипиа дазааҭгылеит ҳтәыла аинвестициатә потенциали, еиҭеиҳәеит аекономикатә лшарақәеи ртәы. Ааигәа ҳредакциахь ацхыраара иаҳәеит Гагра раион Бзыԥҭа ҳаблан иҟоу аҩнқәа руак аԥшәмацәа. Мышқәак раԥхьа ари аҭыԥ аҿы иасыз аԥша аҩны ахыб ахәҭак ықәнахит. Уи еиҳагьы иаруадаҩит аҵыхәтәантәи аашықәса рыҩныҵҟа иҟаз аҩны аҭагылазаашьа. Аҭыԥантәи анхацәа иҟарҵаз аҳәарала, ҳҭыхратә гәыԥ Бзыԥҭа ҳабла иаҭааит. Абар ашықәс аҵуеит Гагра араион Бзыԥҭа ҳабла Ешба имҩаду 102-тәи аҩнаҿы инхо ргәы ҭынчмеижьҭеи. Аҩнеихагыла ахыб акырӡа иахьыуашәшәыра иахҟьаны. Ари аҩны ргылан 60-тәи ашықәсқәа рзы. Араҟа инхоит быжьҭаацәарак. Иазгәаҭатәуп аҩны риҵаҟа ицо амҩаҿ ишгылоу. Ишдыру еиԥш, араҟа аԥша быжьҟьоит лассы-лассы. Убас амш цәгьақәа руакаан аԥша аҩны ахыб ахәҭак ақәнахеит. Нателла Барцыцԥҳа ари аҩнаҿы дынхоит. Лара лажәақәа рыла, изныкымкәа анхацәа рхатә харџьала ахыб дырҽеихьеит. Нас ахәыҷқәак ҩноуп, нас ахәыҷқәа нхароуп, инҵароуп, ахшара ҟалароуп рҳәеит Аԥсны. Иҟало ҳаҩны ихәыжәжәар, иҿыжәжәарӡа ԥсыхәа амазар, ак ҳзыжәу ҳаҩны зыҟоу жәбон. Ԥсыхәа амамзар, иамуазар даҽа ҩнықәак рырҭааит ҳахәыҷқәа. Ухы ҳзыцәом, иахьа ҳзыцәом, хәыр-хәыр-хәыр-хәыр ҳәа ҳхы иақәҳари, ҳабаԥсри, ҳа ҳнаԥшы-ааԥшы ҳахәыҷқәа ирыхьра ҳаҳәо, абас ҳаҟоуп. Саргьы анышә сфаша сцәажәо сыҟаӡам, аха сыхәыҷқәа рыцҳасшьоит уажәоуп сызцәажәо. раԥхьаҟа бзиарак рбозароуп. Нас ԥсыхәа аманы иҟазар иҳацхраар. Ари аҳаблаҿы иҟоу аҩнқәа рхыбқәа ахыб рыԥсаххьан ашықәса раԥхьа. Иара уажә зыӡбахә ҳамоу аҩнгьы ахыб аԥсахразы амаҭәахә ааганы ишьҭарҵахьан. Аха ус иаанханы иааиуан. Абри аамҭа зегьы аҩны аԥшәмацәа аусбарҭақәа ирыдҵаалон, аҭагылазаашьа аԥсахразы ацхыраара рырҭаразы. Абра глава администрациа аҟны ҳнеин, заявление ҳҩит, нас иара инапы ақәиҵт, смета ҟарҵеит, аха сдвиг ҳакымзар иҟамлаӡеит. Ҳзыҟоу жәбоит, аҩны аремонт аҭахуп. Иҳакәыршаны ихабогьы аремонтқәа ҟарҵеит. Ахыбра хотә иҟарҵар, аганқәа зегь ҳарҭ иаҳшьыхон, ма набрызг ҟаҳҵон, адиха аишьцәа рыҵааицәоз зегьы апатреҭқәа рҭыхра иаҿуп. Ҳазхҟьаз ҳаздыруам, уи хәыҷык ацхыраара ҳрырҭар ҳҭахуп. Иазгәаҭатәуп ари аҩны 10 шықәса раԥхьа абылра ишақәшәахьазгьы. Иахьазы ахыбра аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Иҭасам асаркьақәа, адашьмақәа ҵысуеит, ауадақәа рыҩныҵҟа ацәаакы рацәоуп, зехьынџьара аԥша кылсуеит, ана-ара афымца цәаҳәақәа шәарҭоуп. Араион анапхгара ракәзар, анхацәа ақәдыргәыӷит излауала ацхыраара рыҭараз. Аилыргара ҳаналага, аилыргара аус аҭагылазаашьақәа иҟоу шьҭа иаҳдыруеит. Гагра абиуџьет иалшозар, ҳхала аус ҳаӡбаратәы иҟазар, аӡбара ҳалагоит, иамуазар, хәыҷӡак аиҳабыра рахь ҳхы рханы еицыҟаҳҵаратәы аҭагылазаашьа аиҿкаара ҳалагоит. Аҩны аԥшәмацәа зегь реиҳа изыцәшәо акы акәны иҟоуп аӡынра аамҭа ахьааигәахо, аха агәыӷра ыҟоуп, Гагра араион анапхгара ражәа нарыгӡап ҳәа. Аҳәарақәа рсиа иацҵауа, Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла Адлеиба ихьӡ зху амҩаҿы инхо ауааԥсыра аҳҭнықалақь ахада рахь аҳәара ҟарҵеит аӡымҩангага аиҭашьақәыргыларазы. Абар, мышқәак ҵуеит ари аҭыԥ аҿы аусурақәа мҩаԥнагоижьҭеи ақалақь ахадара. Уахгьы-ҽынгьы ақалақь аӡыканал ахь иасуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Дара зегь еиуеиԥшым ацхыраара рҭахуп. Џьара аӡымҩангага ԥсахтәуп, даҽаџьара аӡы ахьацәцо ҟаҵатәуп, ҭыԥқәак рҿы аӡыршьҭрақәа рыцқьатәуп. Ажәакала, ари ахырхарҭа аганахьала ақалақь уааԥсыра зыргәамҵуа маҷым. Убас Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳабла, Адлеиба ихьӡ зху амҩа, ажәбатәи абжьаларҭаҿы инхо изларҳәо ала, 40 шықәса раԥхьа рнапала иҟарҵаз аӡымҩангага акырџьара иацәцо иалагеит. Ари амҩаҿы инхо ауааԥсыра аҳҭнықалақь ахадарахь аҳәара ҟарҵеит ари аҭагылазаашьа арҽеиразы. Абыржәы шьҭа ҩышықәса ааҵуеит абри, нас, аӡымҩаԥгага ишьҭаз атрубақәа иххеит, аӡы рыцәцон. Убри нахҟьаны асфальт иқәҵаны иҳамазгьы шыҟоу жәбо. Городское собрание аҷкәын Иракль Ҳачхалиа Ухнио ҳиҳәеит, ҳхаҵгыл, ҳаиҭаҳә, инаганы аиҳабыра рҿы ԥсыхәа ахьынӡазамоу, абри ԥыҭк иҳацхраартә еиԥш, алшарақәа шыжәбо зегьы иҳамаӡам. Шыжәбо еиԥш аҷкәынцәа аарышьҭит. Даара ибзианы аус руеит, ирыдырҵаз, иахьынӡарыдырҵаз, ирырҭаз ала зыҟаҵара иаҿуп. Аихатәы аӡымҩаԥгага ажәытәи иҵаз ыҵырхын уажәы, нас, ҿыц уа атехнологиа зуауала, пластмасстә абри, нас, иӷәӷәоу, ибжьымсуа рҳәеит, иҵаҵаны ишәзаҳҵоит рҳәан, абри иаҿуп. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа анапхгара анапынҵала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хацнаркит арҽеира ргыларатә усбарҭа. Иԥсаххеит 100 метрак иҟоу аӡымҩангага. Хымш раҟара ҵуеит ҳаҿуижьҭеи, иахьа ҳалгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь аӡы раҳҭахьеит фактически, абра аӡәык-ҩыџьак аанхеит. Ну, ҳус наҳагӡоит иахьа. Ус иаанҳмыжьӡеит ҳара, мышкы аӡы рмоуртә еиԥш, аамҭала, там, 2-3 асааҭ рҟынӡа. Ҿыц анышьҭаҳҵоз, уаанӡа ажәытәала аӡы роуан, переключение анаҟаҳҵоз, убысҟантәи амомент 2 асааҭ ракәхап, фактически, ӡыда иахьаҟаз. Иахьазы Алашарбага аҳабла Адлеиба ихьӡ зху амҩаду ажәбатәи абжьаларҭаҿы аӡымҩангага аԥсахразы аусура еилашуеит. Анаҩс ауааԥсыра еимԥҟьарада аӡы роуларазы. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Алекса Баструков, Дэвид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Адыгеиа имҩаԥысит Мир Кавказу захьӡу 20-тәи жәларбжьаратәи фестиваль. Уи иалахәуп Аԥсны, Кавказ Нхыҵи Аахыҵи, Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Шьамтәыла рҿынтә арҿиаратә коллективқәа. Ари афестиваль аԥҵан 1996 шықәса рзы амузыкант, адирижиор, Мариинтәи атеатр асахьаркыратә напхгаҩы Валери Гергиев иаԥшьгарала. Иагьымҩаԥган раԥхьатәи афестиваль Владикавказ. Убри аахижьҭеи иара еизнагоит аҟазареи акультуреи русзуҩцәа, хықәкысгьы иамоуп Кавказ ажәларқәа рмилаҭтә культура арӷәӷәара. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа адныҳәаларатә шәҟәы лышьҭит афестиваль аиҿкааҩцәеи алахәылацәеи рыхьӡала. Уи аҟны иазгәаҭоуп ари аусмҩаԥгатә аҟазара ианыҳәан мацара ишахәаԥштәым. Кавказ ажәларқәа реиҩызара арӷәӷәара алзыршо уаажәларра политикатә хҭыс дуны ишыҟоу. Жьҭаара 5 арҵаҩы адунеи зегьтәи имшоуп. Ари жәларбжьаратәи аныҳәа азгәарҭоит 1994 шықәса раахыс. Арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит ахәыҷы иԥсҭазаараҿы. Зус иазҟазоу ауаа ирылшоит аҵаҩцәа адырра мацара рыҭара акәымкәа, ирылоу абаҩхатәра арԥшра, амҩа иаша ранҵара. Иҭабуп идуӡӡан, ахәыҷқәа, иҭабуп даараӡа. Илыдысныҳәалоит сырҵаҩы агәабзиара, ақәҿиара дуқәа. Илыдысныҳәалоит амш бзиа, агәабзиара бзиа. Агәамч, ақәҿиара дуқәа. Арҵаҩра ари ус имариоу занааҭым, ари ауаҩы идунеихәаԥшышьоуп, иԥсҭазаашьоуп, арҵаҩы ари ҭаацәарак дрануп, драбуп. Иҟалалоит уи аҵара анадирҵо 100-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Иуҳәар ҟалоит, инапы злаку аус ихатәы ԥсҭазаара аҵкыс еиҳаны иаамҭа ақәирӡуеит ҳәа. Аџьабаа ацуп, аха бзабааны иануԥыла, уааԥсарақәа ухашҭуеит рҳәон иахьа ҳзыҿцәажәоз арҵаҩцәа. Сара абра санааилак, сқәыԥшушәа збоит, мҵәыжәҩақәак соуеит, мчрак соуеит. Сзанааҭ убас еиԥш сарааԥсаӡом, аиаша шәасҳәап. Иахьа аурок аҿы, аурок ахь уаныҩнало, сара адырра сымоуп, арҭ рызхара сара издыруеит ҳәа арҵаҩы дааиӡом. Ихы аус адиулоит, акы даԥхьоит, идырра изирҳауеит. Арҵаҩы ахәыҷы ииҭо адыррақәа рыдагьы илаиааӡоит иаԥхьа ишьҭоу аԥсҭазаара ду аҿы дзықәныҟәаша аԥҟаррақәа, аҟазшьа бзиақәа. Иара идуп аҭакԥхықәра ду уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану аҿар реиҵааӡараҿы. Еиҳарак аҵыхәтәантәи аамҭазы арҵаҩ занааҭ алызхуа аҳәса роуп, аха 13 шықәса неиԥынкыланы афизика амаҭәар рҵаҩыс аус зуа Геннади Салиа изы ари иара иԥсҭазаарахеит. Иҵаҩцәеи иареи рыбжьара аизыҟазаашьа бзиақәа рышьақәыргылашьа дақәшәеит. Иара бзиа збоит, сыԥсҭазаара зегь иадысҳәалеит иара азанааҭ, наҟ-наҟгьы уи зегь зыдҳәалоу ари аусуроуп. Зегь раԥхьаӡа аилибакаара, нас аҵаҩы пату иқәҵаны иацәажәара, изныҟәара, изыӡырҩра, иара игәаанагарагьы азыӡырҩра, пату еиқәҵара. Абриоуп, нас, ихадараны иҟоу ааӡара аус аҿы. Жәаҳәарада, арҵаҩ занааҭ аҿы иҟалалоит ақәыԥжәара зцу, аилибамкаара зцу ахҭысқәагьы, аха иахьа ҳзыцәажәоз аҵаҩцәа рырҵаҩцәа ишрыхцәажәоз ануаҳалак, агәра угоит арҵаҩ џьабаа баша ишмыӡуа. Ҳара хәымш мчыбжьык ахь ҳахьыҟоу азыҳәан ҳара абра ҭаацәак еиԥш ҳаҟоуп шьҭа абра алицеи аҟны, даргьы иҳанацәазшәа иҳамоуп, дара иаҳзааигәазшәа шьҭа иҟоуп. Сара раԥхьаӡа акәны ирзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, насгьы изҿу аус дара иацырҵауарц абри алицеи ашкол аҟны. Амедицина занааҭ ала аҵара зҵо актәи акурс астудент Сариа Какачиаԥҳа лырҵаҩы илыдылныҳәаларц аҵара ахьылҵоз лышкол даҭааит. Аҵаҩцәа рыхьӡала зегьы арҵаҩцәа ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аҵарадырра зегьы иҳарҭаз азы. Рыԥсадгьыл иаԥсаны абиԥара реиҵааӡараҿы арҵаҩцәеи аҭаацәареи рыбжьарагьы иҟазароуп аилибакаара. Дара-дара еицхыраауазароуп рҳәон арҵаҩцәагьы, иара убас аҭаацәагьы. Арҵаҩы иџьабаа даара ицәгьоуп. Уажәтәи ахәыҷқәагьы уаанӡа иҟаз ахәыҷқәа иреиԥшӡам. Убырҭ зегьы рмаршькны, ргәы иақәшәо ҟаҵаны, зегь хаҭа-хаҭала ирызнеины аҵара ддырҵоит, рџьабаа даара ицәгьоуп арҵаҩцәа. Аҭаацәа ҳахьӡала ирыдысныҳәалоит арҵаҩцәа рымшныҳәа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, гәабзиара, гәамч. Џьабаа ирбо баша ибжьамӡыртә еиԥш, ҳхәыҷқәа аҵара бзианы ирҵартә еиԥш, иуаахартә еиԥш, Аԥсынтәыла ԥхьаҟа иргартә еиԥш. Ашколқәа зегьы рҿы арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдырныҳәалоит аҵаҩцәеи аҭаацәеи. Ашәҭшьыҵәрақәа, ажәаԥхақәа, адныҳәаларақәа абарҭ зегьы арҵаҩцәа рзы. Ахәыҷы абӷьыц цқьа даҩызоуп. Абӷьыц иануҵо зеиԥшроу еиԥш ауп узыԥхьогьы шыҟало. Абраҟа арҵаҩы иду аҭакԥхықәра даара идууп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба арҵаҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәыпрофессионалтә ныҳәа. Арҵаҩы ари аҭакԥхықәра зцу иуадаҩу џьабаауп. Арҵаҩцәа ҟәыӷақәа ахәыҷқәа адыррақәа рызнагарадагьы урҭ хархәашьас иарҭо ҭырҵаауеит. Дара роуп изыбзоуроу еиҵагылоу абиԥара амҩа иаша ранҵара. Аҳәынҭқарра иалшо зегьы ҟанаҵоит аҵарадырра асистема аиӷьтәреи арҵаҩцәа социалла рыхьчареи рзы. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит имариам шәџьабаа азы, ҳәа аҳәоит адныҳәалараҿы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, асабша аҽны амш бзиоуп, амҽыша аҳауа аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, анаҩс уи ақәыршҩы ахь ииасуеит. Аха 18, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.